Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u porodični magazin televizije Novi Sad. Dobroveče, dragi gledaoci. Kao i uvek u magazinu niz priloga ovoga puta snimali su na vencu, u restoranu Pianino, u biokozmetičkom salonu. Predstavit ćemo vam i ženu osnivača i vlasnika banke. U magazinu večeras pevaju Ljiljana Petrović, devojke sa Dunava, Duško Ljubičić, grupa Obojeni program, a čućemo i orkestar gitara Muzičke omladine Novog Sada. Naravno, kao i uvek, obezbedili smo i nagrade. Ljubiteljima tamburite